Nula maincór dikká ói giyói, aijja añára mora gurur moton ói giyói, añára aijja doijjar fénar moton ói giyói, añárar bútore hákiyot ziyán asé nai de añárar bútore. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم، وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. قال قائل: ما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah ye añáre bála raikké. Acá gorí de añára zedún bái asó, asó, zedún fúnot asó, añára beggún sóhi salamotor sáñte asó. Aijja ekkán duniyar muhábbotor somporke, duniyar sáñte zodi muhábbot goródde óile, tuñí zodi moribálla zodi sinta no goródde óile, tuáñr hon obosta óibo de, hé somporke kessú hotá hoibálla buli onar samne házir óiyi. Toi onora faródde óile video gán share goriba. Toi video lamba no óibo, cúdu uggwá hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádisore onar samne boyan gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaidde, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. En ekkán zomana, en ekkán cómoi, en ekkán wokto aiyóre foóñsibo goi, de añár ummote Muhammadiyarore en ekkán cómoi aiyóre foóñsibo goi, ze cómoi gán niki dostorhánar mazé hána toiyar goríyore ekzone ar ekzonoré zerimma dhakadhaki goré háballa bóliyore, dostorhánar mazé hána toiyar goríyore ekzone ar ekzonoré háballa bóliyore zerimma gorí dhake, hérimma gorí óde ummote Muhammadiya óde añár koumoré kafer mucríkin ókkole, musolmanor ducmon ókkole óde hérimma dostorhánar mazé hána toiyar goijjé de hérimma hána hában añár koumoré háfala óde hérimma ekkán cómoi óde wokto ai foóñiccé goi. Ín Huzur sallallahu alaihi wasallame 1400 bosór age hoódde. Héndilla ekkán wokto, héndilla ekkán cómoi óde ai foóñiccé goi. Zerimma dostorhána hána toiyar goríyore, rus biriyani, hérimma biriyani fulóin háballa bóliyore dhakadhaki goré, hérimma añár ummotoré yó háfalaballa bóliyore óde kafer mucríkine ekzone ar ekzonore dhakadhaki goríbo. Yían hoiyóre sahaba keram rizwanullahi anhum ajmain sual gorédde ki buli hoilé, musolmanor cóngkha, muúmenor, muúmen héndilla homi zaibói de niki, duniyar mazé muúmen héndilla homi zaibói de niki, ítara añáráre hólai diya añára saiban, biriyani fuló hában hábala bóde, añára ki héndilla homi zaiyum de niki? Héen hoiyóre sahaba keram ókkole Huzur sallallahu alaihi wasallamottu sual goré. Huzur sallallahu alaihi wasallame zuwab dedde, بل أنتم كثير. Óde tuáñra ehón hodún musolman asó, ehón tuáñra 1000 ba 5000 ba 10,000 musolman asó. Óde hé zomanar mazé óde házar házar, kuthi kuthi, miliyon miliyon hodún musolman óibo. Hédun musolman ódde gile ín kafer mucríkine keéngori háibo? Eddici mas, eddici hólat diya mas bilai keéngori háiyore furaibo? Toi Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Tuáñra házar házar, kuthi kuthi, miliyon miliyon musolman óiba. Kintu tuáñra hondilla óiba háiba né, doijjar fénar moto, sórar fénar moto, hérimma guda hálor fénar moto óiba. Fénar moto óiba mani, zodi fénar mazé zodi ze doijjar hérimma sórar ze honó zaga zin féna asé, fénar ottún zodi tui uggwá cóñço uggwá horóli, cóñço uggwá zodi balur dana zodi félai dódde gile, E fenattún eddúr cókti, eddúr kuwot nái de, ki buli hoilé, yíanor sóoliyóre kontról gorí rakíballa buli hoilé heddúr cókti nái. Tiyaiyo tuáñra házar házar, kuthi kuthi musolman óiba. Kintu tuáñrar bútore imanor hákikot, imanor gairot ziyán asé yían no táibo. Doijjar fenar moto ói zaibagói. Musolman kintu baáittu sailé zubba loi, fori loi, emma sailé bec dari loi, óto boro boro musolman, boro boro tuáñrar hoto koi kiyattu laibo. Kintu hákikotor mazé ze imanor hákikot asé, yían hoto tuáñrar bútore hoto ki zaibo, soli zaibo. Te ze surotor mazé tuáñrar bútottún imanor hákikot, imanor jozba, imanor gairot, imani háiya corom ziyán asé, yían hoto soli zaibo, tóile tuáñrar bútore diyan ciz ói zaibo. Ekkán óilde, "ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم." Óde tuáñrar ze ekkán dhor asé, musolmanor, mumenor ze ekkán dhor asé, dhor yían musolmanor ducmonottún niyala félaibo. Musolmanor ducmonor kolobor bútore, musolmanor ducmonor kolobor mazé, dilor mazé ze ekkán musolmanor, ze ekkán mumenor ekkán dhor asé, dhor yían óde Allah taalaye tuáñrar hítarar kolobottú óde dhor yíanore bair gorí félaibo. Ek zomana accíl, sahaba keram radiyallahu taala anhum ajmain, ítarar Hozorot Umar ze rasta bái añçito, kafer mucríkin hé rasta bái añçito de dhoraito. Toi e hérit mazé ekkán mumenor, musolmanor ze ekkán dhor asé, dhor yían kafer mucríkinor dilor bútottún dhor yían ói niyala félaibo. Toi tuáñr dilor bútore ki gólai dibo? "وليقذفن الله في قلوبكم الوهن." Ar tuáñr kolobor mazé wahan dhúkai dibo. Mucríkin, Islamor ducmon ziín asé, ítarar dilor bútottún mumenor dhor ziyán asé, yían niyala félaibo. Ar añárar musolmanor dilor bútore wahan dhúkai dibo. Te sahaba keram rizwanullahi anhum ajmain sual gorédde, wahan hoóde yían ki ciz? Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "حب الدنيا وكراهية الموت." Te wahan hoóde íba duniyare muhábbot goríbo, duniyar sáñte lagile, lagi tákibo, duniyare kolobor mazé dhúkai dibo, ar morare íbaye ki goríbo? Dhoraibo. Moitto no saibo, íbaye morare dhoraibo, morare nafosón goríbo. Óde duniyar muhábbot ziyán asé, yíanore, duniyar laloc, yíanore íbaye dilor mazé ki gorí loibo? Bani loibo. Ortát ek hotá, íbaye Kuran hádis yíanore fitti félaibo, ar morare íbaye ki? Moitto no saibo. Te ze cómot íbaye moitto no saibo, morare nafosón goríbo, duniyar héros mazé lagi zaibo goi. Te kafer mucríkin ottá ide hoóde ítarar bútore honó hákikot nái. Hoóde yá ítarare ze zentú faro, héntu maro. Ó íbar uggwá حب الدنيا وكراهية الموت uggwá ulamaye keram ókkol uggwá mesal dite kitabor mazé ki buli hoilé, ze maincór bútottu, ze maincór dilor bútore niki hoóde ki táibo, duniyar muhábbot táibo, ar morare fosón no goríbo, moitto no saibo, manúic íba hoóde horimma óibo mane, hoóde uggwá mora gorur moto óibo. Mora goru zodi honó uggwá kuñire, honó uggwá cíyale, honó januar zodi aiyóre sulai sulai hát dóri gile, íbattún eén hoibar ekkán cókti nái, tui ekkán añáre hoctó no dis, añí beci hoctó fair, añí beci duk fair, añáre ekkán hoctó no dis, eén hoibar íbattún cókti nái. Te yíayo, zar bútore niki duniyar muhábbot golibo, morare íbaye ki goríbo, dhoraibo, hoóde íba óilde mora gorur moton óibo. Toi íba zodi mora gorur moton ódde gile, yá kafer mucríkin hoibo de, hoóde ze zentú só, héntu maro yá. Yá, tai añárar obosta erin óiye, aziya soón, añárar entú kafer mucríkin, añára entú Mog bagir cíkar ói zargói, entú militarir cíkar ói zargói. Kintu añára jihadolla buli óre añára honó toiyar noó. Aijja añára mora ziyán asé yían, aijja cóhid ówa ziyán asé yían, añárar kolbottú niyala félaiye. Añárattún sobsaite samne rakón accíl de, sobsaite gurutto diyan accíl de, jihad ziyán asé yíanoré. Fottí ek hazottú aró añárattún jihad ziyán asé yíanoré samne rakón accíl. Kintu añára ehón zar boitte tete duniyabi cugulot, duniyabi hazor mazé lagi giyói. Kintu jihad ziyán asé yíanoré añára ki óiyi? Fissá félai aiccí. Aijja añára mora ziyán asé yíanoré nafosón gorí. Aijja añára Zetará jihadot zar, taráre sáñte añára ki gorí, gína gorí. Te yián loi hetó hoó saidde, tuñí zodi moitto no sóddo óigile, mora zodi no fosón goró de óigile, tuñí zodi duniyar muhábbot ódde óigile, tuñí morar gurur moto no zaiba goi, tuáñr bútore honó hákikot no táibo. Zerimma lula manúic ar zerimma ar ten lula, íbar zerimma honó hákikot nai, íba kessú tan goccá zari gori no fare, tuñí aijja hérimma gori no fariba. Sóo, aijja edún Bormar Arkanor mazé kessú militeri kodi boni giyói, ar kessú Mog bagir kodi boni giyói. Kintu añára honikkattú ne sótti ar nai de, ítara zaiyóre kodittún kiyá cúra bolla buli hoile kiyá, añárar bútore iman hákikot ziyán asé yián soli giyói, gairot ziyán asé yián soli giyói. Aijja añára lula maincór dikká ói giyói, aijja añára mora gurur moton ói giyói, añára aijja doijjar fena bútore ói giyói, añárar bútore hákikot ziyán asé yián nai de yián buli hoile. Etolla hoitó saidde ki buli hoile, añára háriyaké fottíek halottú aró iman, zerimma ruza ziyán asé yián foroz, zerimma zakat ziyán asé yián foroz, hérimma zerimma nomaz ziyán asé yián foroz, jihad ziyán asé hérimma foroz. Aijja añára héndilla ekkán foroz sizore cúri di, zar harone aijja añárattún beizzotir, zillotir cíkar ówa foré. Te yián lla buli hoile añára háriyaké jihadolla buli hoile toiyar ói zagói. Nizor dinore, Allah taalar dinore hefazot goríbolla buli hoile, Allah taalar dinore bála bála goríbolla buli hoile añára beggín toiyar ói zagói. Toi za kessú hotá hoó agi, Allah taala añára iín mutabek soliyóre duniyattún zabolla buli hoile toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين.